אונז האלטן דא דף ה בעצם, דריי שורות, דריי ווערטער אונטן אויף ד' עמוד ב', איז אזוי, אונז האבן געזען ביז יעצט דיני ממונות בשלושה. so מ'האט געזען אז א מחלוקת צו דיני ממונות בשלושה, לאמיר רעדן וועגן הודאות והלוואות. גזילות וחבלות כולי עלמא מודה מען דארף האבן דריי דריי מומחים. מומחים מיינט דריי דריי סמיכים. דאס איז געווען בנוגע גזילות וחבלות. דיני ממונות, דהיינו הודאות והלוואות, האט מען געהאט א מחלוקת. דארף מען האבן שלושה מן התורה, מיניג אזוי, איין שיטה איז אויב איך האלט עירוב פרשת סיוו כאן, דארף מען האבן שלושה מומחים מן התורה, און חזל זענען געקומען חזל האבן מפקיע געווען די מומחים חלק שבו, און מען דארף נאך האבן דריי הדיוטות מן התורה. און נאכדעם האבן אונז געזען א אנדערע שיטה, רב אחא בריה דרב איקא וואס זאגט אז מן התורה בצדק תשפוט עמיתך אפילו איינער איז אויך גענוג, נאר די רבנן האבן מתקן געווען מען זאל האבן דריי. פיין. און גראדע האט מען געזען נאך א שיטה וואס די שיטה איז רבי וואס זאגט אז מען דארף האבן פינף. דארף האבן פינף? ניין, נישט קיין מומחים. קיינער האלט נישט אז דא איז וואס למעשה דארף מען האבן מומחים. so פשוט זיי האבן געהאט א מחלוקת צו מען דארף האבן. און למעשה בעצם כולי עלמא מודה נישט כולי עלמא מודה. סיי רב אחא בריה דרב איקא און סיי די חולקים דארט אין דף ג' האלטן ביידע מען דארף האבן דריי דיינים פאר הודאות והלוואות. די שאלה איז נאר צו מדאורייתא דארף וואלט מען ווען געדארפט האבן מומחים אדער מדאורייתא דארף מען אפילו נישט האבן דריי. דאס איז געווען עדות. לסיכום, וואס אונז ווייסט מיר ביז יעצט איז, הודאות והלוואות דארף האבן דריי דיינים. און אויכעט, זיי דארפן נישט זיין קיין מומחים למעשה. תנו רבנן דיני ממונות בשלושה. דיני ממונות דארף האבן דריי דיינים. ואם היה מומחה לרבים, אויב איז ער א מומחה לרבים, וואס מיינט דאס? אויב איז ער extra special, די גמרא גייט שוין זאגן וואס דאס מיינט, דאן אפילו יחידי, קען ער פסק'נען אפילו א יחיד. meaning, וואס מיינט דן אפילו יחידי? האט די authority צו פסק'נען אפילו אלס א יחיד. דאס מיינט, ווען מ'רעדט אייביג איינער האט א authority צו פסק'נען מיינט עס אז איך קען דיך צווינגען אז דו דארפסט קומען צו מיך אין דין תורה. איך האב די jurisdiction אז דו דארפסט קומען צו מיך. לאמיר זאגן, פארשטייט זיך די הלכות גייען זיין מער, מ'וועט רעדן דערפון מער שפעטער, אבער דאס אז לאמיר זאגן איך חתמ'ע שטרי בירורין אז whatever דו זאגסט זיי איך טו און דאס דארף נישט זיין קיין מומחה לרבים, דאס קענסטו זיין א שוסטער אויכעט, אויב די בעלי דינים זענען מקבל אז דו גייסט whatever דו זאגסט גייען זיי טון, איז דעמאלטס נישט קיין נפקא מינה וואס דיין סמכות איז. אבער פשט איז אזוי, נארמאל איז דא דריי דיינים, דריי סמיכים אפשר לאמיר זאגן, again, נעם עס איז, ווען אונז זאגן מיר דיני ממונות שלושה מיינט נישט קיין סמיכים, so לאמיר אוועקגיין פון סמיכים יעצט. דריי דיינים קענען פסק'נען. okay, לאמיר זאגן די דריי local דיינים קענען פסק'נען. און אם היה מומחה לרבים, אויב איז ער א מומחה לרבים, אפילו א יחיד קען פסק'נען. אמר ר' נחמן, כגון אנא, איך בין, איך, דן, כגון אנא דן דיני ממונות ביחידי, וכן אמר רבי חייא כגון אנא דן דיני ממונות ביחידי. so ר' נחמן ווייסט יעדער איינער איז געווען א גרויסער חשוב'ער דיין, און ר' נחמן זאגט, איך בין אזא איינער וואס איך קען פסק'נען אפילו א יחיד. און איז בקיצור איז למעשה וואס שטייט דא איז אזוי, נארמאל א דיין, דריי דיינים פסק'נען דיני ממונות, אבער אויב ס'איז דא איינער אזוי ווי ר' נחמן אזוי ווי רבי חייא וואס זיי זענען א מומחה לרבים איז ער קען פסק'נען אפילו א יחיד קען פסק'נען. וויל די גמרא וויסן וואס דאס מיינט. איבעיא להו, כגון אנא דגמירנא וסבינא ונקיטנא רשותא, אבל לא נקיט רשותא דינא לאו דינא, או דילמא אף על גב דלא נקיט רשותא דינא דינא. יעצט ר' נחמן און רבי חייא ביידע האבן א unique quality וואס דאס פרעגט וואס דאס ברענגט אריין די גאנצע זאך אין א גרויסע שאלה וואס ווער קען דן זיין יחידי? ר' נחמן זאגט כגון אנא, אזוי ווי איך. יעצט וואס הייסט אזוי ווי איך? אזוי ווי איך וואס איך בין גמירנא מיין איך איך קען אלע הלכות, וסבינא און איך בין אויך איך קען נישט נאר די הלכות איך האב מקבל געווען פון מיינע רעביס, איך האב סברה, איך ווייס ווי אזוי צו dissect ן א זאך, איך ווייס ווי אזוי אפצולערנען א זאך, איך ווייס ווי אזוי צו apply ען איין case צו א צווייטע, דאס הייסט סבינא דאס מיינט סברה, so סיי גמירנא איך האב געלערנט סיי סבינא איך קען איך האב סברה, און אויכעט א מעלה וואס ר' נחמן און רבי חייא האבן איז זיי האבן רשות. יעצט וואס מיינט זיי האבן רשות? איז דא אין בבל איז דא א institution וואס הייסט א ריש גלותא, און דער ריש גלותא איז א political position וואס די רבנים די ראשי קהילה אין בבל האבן געהאט פון די government אז זיי זענען כאילו די קעניג פון די אידן, זיי זענען די governors פון די אידן און ממילא זיי קענען זיי האבן jurisdiction מטעם די government אז זיי קענען זאגן פאר די אידן וואס זיי ווילן. אז אז די די מענטש וואס האט באקומען די גושפנקא פון די government אז ער איז די באלעבאס פון די אידן, ער כאילו די governor פון די אידן. יעצט ר' נחמן האט באקומען רשות, ר' נחמן איז געווען א איידעם ביי די ריש גלותא, און ר'. נישט אייביג, אמאל יא אמאל נישט, נארמאל פארשטייט זיך האט מען געוואלט א יא אבער עס איז נישט אייביג געווען אזוי. איז על כל פנים איז ר' נחמן האט געהאט רשות פון די ריש גלותא צו פסק'נען. וויל די גמרא וויסן. צו די ריש גל צו וואס וואס איז די מעלה פון יעצט אין ארץ ישראל איז די position די political position האט באלאנגט פאר בית רבי, רבי יהודה הנשיא, הלל הזקן, יענע גאנצע משפחה, זיי האבן, זיי פארשטייט זיך זענען געווען גרויסע תלמידי חכמים, זיי זענען געווען די ראשי ישיבות, אבער זיי האבן אויך געהאט א געוויסע political position און דאס איז געווען די position פון די נשיא. איז רבי חייא האט געהאט די סמכות פון רבי, און דאס איז פון ארץ ישראל, דאס איז די position פון די נשיא, רבי נחמן האט עס געהאט פון די ריש גלותא אין בבל. וויל די גמרא אזוי, וויל די גמרא וויסן, רבי נחמן און רבי חייא, וואס זאגן זיי כגון אנא? ווען קען א יחיד פסק'נען? קען א יחיד פסק'נען ווען חוץ פון זיין א וועלטס תלמיד חכם, און חוץ פון זיין נישט נאר א תלמיד חכם וואס האט מקבל געווען גמרא, נאר אויך סברנא, איז ער אויך נוקט רשותא? אזא מענטש קען פסק'נען אלס א יחיד, א יחיד מומחה, אדער ניין? אדער א יחיד קען פסק'נען א איינער וואס איז גמרא וסברנא, און אויב האט ער רשות, טוט אים אויף די רשות אז אויב ער מאכט א mistake איז ער covered. Meaning, ס'איז נארמאל א דיין וואס פסק'נט מאכט א mistake, איז דא געוויסע mistakes וואס דו דארפסט צאלן, דו מאכסט א mistake, meaning, דו האסט גע'פסק'נט איז דיין דין האט א תוקף פון א דין, מ'וועט זען שפעטער פונקטליך וועלכע דינים וואס, כ'מיין דארף זיין, אבער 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 איז אזוי, ס'איז דא געוויסע mistakes וואס א דיין, לאמיר זאגן דו האסט גע'פסק'נט פלוני חייב, איז פלוני וועט ווייטער זיין חייב ווייל דו האסט גע'פסק'נט ער איז חייב, אבער דו גייסט דארפן צאלן ווייל עכט איז דאך איז עס פטור. יעצט, איינער וואס האט רשות, טוט אויף די רשות אז הפקר בית דין הפקר, איך האב רשות און ממילא אפילו איך מאך א mistake, איז דארף איך נישט צאלן פאר מיין mistake. Again, לאמיר דא פשוט צוזאמברענגען אל וואס מ'האט געזאגט. אונז האבן געלערנט אז ס'דא א מושג פון א דיין וואס קען פסק'נען אפילו א יחיד מומחה. א מומחה לרבים, א מומחה לרבים קען פסק'נען א יחיד. און די גמרא זאגט ר' נחמן און ר' חייא זאגן ביידע, אונז זעמיר exhibit A פאר איינער וואס קען פסק'נען אלס א יחיד. יעצט ר' נחמן און ר' חייא זענען ביידע גמרא וסברנא, פשוט. אבער זיי זענען ביידע אויך נקוט רשותא. זיי ביידע האבן רשות, ר' נחמן אין בבל און ר' חייא אין ארץ ישראל. וויל די גמרא וויסן, מוז מען האבן רשות צו קענען פסק'נען אלס א יחיד, אדער ניין? דו דארפסט דו דארפסט זיין א יחיד מומחה אלס גמרא וסברנא. וואס טוט אויף די רשות? די רשות טוט אויף אז אויב דו מאכסט א mistake קענסטו זיין פטור. דאס וויל די גמרא וויסן. תא שמע, מר זוטרא בריה דרב נחמן, דן דינא וטעי, ער האט גע'פסק'נט, ער איז געווען א, פארשטייט זיך געווען א ריזיגע גמרא וסברנא, אבער ער האט נישט געהאט קיין רשות פון די ריש גלותא צו פסק'נען, און ער האט געמאכט א mistake, אתא לקמיה דרב יוסף, איז ער געקומען צו רב יוסף, אמר ליה האט ער געזאגט אזוי, אם קיבלוך עלי, אויב די בעלי דינים זענען געקומען צו דיך און זיי האבן מקבל געווען אז אפילו אויב דו מאכסט א mistake נעמען זיי אן דיין פסק, איז דאמאלס לא תשלם ביסטו פטור, ואי לא, און אויב זיי האבן נישט מקבל געווען איז עס שלם, איז דארפסטו צאלן. זאגט די גמרא וואס זעסטו דא אבער, אז אפילו זיי האבן נישט מקבל געווען, איז ער דארף צאלן, אבער זיין דין האט א תוקף פון א דין, זיין דין האט א דין כאילו ער וואלט געווען דריי מענטשן, און לכאורה פארוואס? ער איז דאך נישט קיין נקוט רשותא, איז שמע מינה כי לא נקוט רשותא דיניה דינא, שמע מינה, איז זעסטו פון די מעשה אז אפילו די בעלי דינים האבן נישט מקבל געווען די יחיד מומחה, מר זוטרא בריה דרב נחמן אז ער זאל זיין די דיין, ער דארף קיינעמס נישט רשות, ער דארף. צו פסק'נען, יחיד מומחה איז א יחיד מומחה, וואס איז ער א יחיד מומחה? ווייל ער איז א גמרא וסברנא, ער איז א גרויס תלמיד חכם, ער איז א תלמיד חכם און ער האט מקבל געווען, ער קען אלע, ער קען כל התורה כולה, חוץ פון דעם איז ער א בעל סברה, און אויב אזוי, ער דארף נישט קיין רשות פון קיינעם צו פסק'נען מצד אז זיין דין זאל זיין א דין. נאר וואס טוט אויף די רשות וואס זיין טאטע האט געהאט? וואס טוט אויף די רשות וואס רבי חייא האט געהאט? די רשות טוט אויף אז ווען ער מאכט א mistake זאל זיין פטור. וואס פרעגסטו יואלי? גערעכט, גערעכט, גערעכט. אויב איינער איז מקבל פון א צווייטן איז דעמאלטס איז יעדער פטור. יא, מ'וועט זעהן אם ירצה השם דארף זיין. אבער דאס איז נישט, דא רעדט מען דאך, גערעכט, אבער דא זאגט מען, דא, דא זאגט ער פארקערט. דא זאגסטו אזוי, אויב האט ער מקבל געווען ביסטו פטור, ביסט גערעכט, נישט נאר ער איז פטור, אסאך אנדערע מענטשן וואלטן אויך געווען פטור. אבער אויב נישט, דארפסטו צאלן. יעצט אויב דו גייסט פסק'נען און איך גיי גיין פסק'נען אלס א יחיד מומחה, איז די הלכה איז אז ס'איז גארנישט ווערט, ס'איז דברים בטלים. אויב ס'איז נישטא קיין שטרי בירורין איז עס שטותים. זייער גוט. ניין, פארקערט, וואס ער זאגט אים איז אזוי, אויב ס'איז ביי דיך נישטא קיין שטרי בירורין, איז דעמאלטס איז האסטו גוט געפסק'נט, אבער דו דארפסט צאלן פאר דיין, אז meaning, דיין דין גייט נישט ווערן אויס, meaning אזוי, ווען ער האט געפסק'נט אז ראובן דארף צאלן שמעון טויזענט דאלער, איז ס'נתברר געווארן אז ער האט געמאכט א mistake. איז אזוי, ווען די מעשה געשעט ביי איך אדער דיך, איז די הלכה איז אז שמעון דארף צוריק געבן די טויזענט דאלער, און דעמאלטס איז אפילו נישט דארף ער צוריק געבן די טויזענט דאלער, ווער ביסטו בכלל, איך קען דיך נישט, האסט נישט קיין רעכט צו פסק'ענען, האסט נישט קיין רשות. ביסט געקומען צו מיר אז איך זאל פסק'ענען? ווער זאגט ער איז געקומען? אפשר האב איך אים געצווינגען ער זאל קומען צו מיר? יא, א יחיד מומחה קען זאגן איך בין די jurisdiction אין שטאט, און אויב דו האסט א דין תורה דארפסטו קומען צו מיר. Again, דאס גופא איז אונזער שאלה דא. כדי צו א יחיד מומחה זאל קענען פאדערן אז זיין דין זאל האבן א תוקף פון א דין אפילו די בעלי דינים האבן אים נישט מקבל געווען, איז דאס נאר אויב האט רשות פון די ריש גלותא אדער פון די נשיא אדער אפילו אן דעם, און די גמרא געווען אפילו אן דעם, א יחיד מומחה לרבים, איינער וואס איז גמרא וסברנא, האט אויטאריטעט צו פסק'נען און זיין דין איז א דין. וואס איז די נפקא מינה צו האט ער רשות אדער נישט, צו ער גייט דארפן צאלן אויב ער מאכט א mistake, אבער זיין דין איז א דין. גיימער ווייטער. אמר רב האי מאן דבעי למידן דינא ואיתא מיבעי למיפטר, איינער וואס וויל פסק'נען און ער וויל זיין פטור אפילו אויב ער מאכט א mistake, לישקול רשות מבי ריש גלותא. זאל נעמען רשות פארדעם פון די ריש גלותא, און איינמאל האט ער רשות פון די ריש גלותא איז ער covered, וכן אמר שמואל לישקול רשות מבי ריש גלותא. דעמאלטס אפילו מ'האט אים נישט מקבל געווען אלס א דיין קען ער אויך יא, יא. און קען זיין אפילו אויב ער איז נישט קיין גמינא וסבינא, און דאס וועט מען שוין דארפן זעהן שפעטער. אבער יא, ריש גלותא איז, לאמיר לאמיר לאזן יענע part פון די שאלה פאר שפעטער. זאג מיר אזוי, פשיטא מהכא להכא מהתם להתם, אי מהכא להתם מהני. סאיז דא דריי אופנים ווי רשות העלפט. פשט אזוי, בבל בבל, meaning אזוי, די ריש גלותא געבט רשות פאר א דיין אין בבל צו פסק'נען, איז דעמאלטס האט ער רשות צו פסק'נען אין גאנץ בבל, און אויב ער מאכט א mistake אין בבל איז ער פטור, ווייל ער האט רשות פון די ריש גלותא צו פסק'נען, און די רשות include א insurance policy אז אפילו אויב דו מאכסט א mistake ביסטו נישט מחיוב צו צאלן. און פון די נשיא אין ארץ ישראל איז אויך פשוט אז דו באקומסט רשות פון די נשיא אין ארץ ישראל, דו פסק'נסט אין ארץ ישראל ביסטו גוט. ס'איז אויך פשוט אז אין ב דו באקומסט רשות פון די ריש גלותא אין בבל און דו מאכסט א mistake אין ארץ ישראל און דו האסט געמאכט האסט געפסקנט האסט געמאכט א mistake ביסטו אויך פטור. פארוואס? ווייל די רשות פון די ריש גלותא אין בבל וואס זיי זענען עס מתייחס צו דוד המלך און ממילא צו שבט יהודה און מ'וועט באלד זען אז דאס האט א דין פון יעקב אבינו זאגט לא יסור שבט מיהודה, שבט מיהודה אלו די ריש גלותא אין בבל, און ממילא זיי האבן א כח פון הפקר בית דין הפקר, אז זיי זיי איינער וואס האט רשות פון זיי האט א געוויסע סמכות פון הפקר בית דין הפקר צו פסק'נען איבעראל און איז פטור אויב ער מאכט א mistake. די גמרא וויל וויסן איינער וואס האט באקומען רשות אין ארץ ישראל און ער קומט פסק'נען אין בבל, מה הדין? ער האט געמאכט א mistake, וואס איז יעצט? לאמיר זען. פשיטא, מהכא להכא אין בבל, מהתם להתם אין ארץ ישראל, און מהכא פון בבל להתם אין ארץ ישראל מהני. פארוואס? דהכא שבט והתם מחוקק. דא הייסט מען א שבט, דתניא, לא יסור שבט מיהודה אלו ריש גלותא שבבבל, שהרודין את ישראל בשבט, זיי האבן א iron fist, און זיי זיי זענען דן, צו די וואס יא צו די וואס נישט, הפקר בית דין הפקר מיט א מורא'דיגע שטארקע כח. מחוקק מבי רגליו, מחוקק איז אביסל אנדערש, און מחוקק איז נישט אזא שטארקע סמכות, אלו בני בניו של הלל שמלמדין תורה ברבים, וואס זייער position איז מער אפילו עס איז עטוואס political אויכעט, אבער עס איז ultimately grounded אין די תורה, און דאס האט נישט די זעלבע power ווי די סמכות פון די ריש גלותא. איז אזוי. אגב, מען רעדט דא מען רעדט דא וועגן די סמכות פון די ריש גלותא, אין די תקופת הגאונים איז געווען א famous ריש גלותא וואס האט געהייסן בוסתנאי, וואס האט זיך מייחס געווען צו דוד המלך, און און א fascinating fascinating story, רוב פון די מעשה וואס מען רעדט איז פארשטייט זיך נישט אמת, ס'איז folklore, אבער ס'איז סוף כל סוף יא דא, עס איז געווען א fascinating מענטש מיט א fascinating life story, ער איז געווען א שוואגער פון פון אומאר פון די caliph וואס האט וואס האט איינגענומען בבל אין ארץ ישראל, יא די גלייך נאך מוחמד'ס צייטן. על כל פנים ער איז געווען ער האט באקומען זיין שוואגער האט אים געמאכט כאילו די קעניג פון די אידן, און ער איז געווען א המשך פון די ריש גלותא'ס, און די איינע פון די גרויסע controversies בימיו איז געווען אז ער האט געהאט צוויי ווייבער, און די ווייב וואס דורך דעם איז געווען א שוואגער מיט די מיט אומאר, איז די ווייב איז געווען א controversy וועגן איר גירות, צו זי איז געווען א כשר'ע גיורת אדער נישט, און וועגן דעם די קינדער פון ביידע ווייבער, פארשטייט זיך פון די ווייב וואס ער האט געהאט פריער מיט יענע ווייב, האבן געהאט ריזיגע ריזיגע מחלוקת נאכדעם, און אין בבל אין די תקופת הגאונים איז געווען א ריזיגע באלאגאן צו צו זיי זענען בכלל אידן אדער נישט, so זיי האבן געוואלט טענה'ן אז זיי זענען בכלל נישט קיין אידן, און און די גאונים האבן געדארפט defend ן די גירות פון זיין ווייב, און ממילא די סמכות פון די ריש גלותא, די נעקסטע דור פון ריש גלותא'ס, אז זיי זענען טאקע א המשך פון דוד המלך, בקיצור. עיין שם שם. פיין. זאגט די גמרא ווייטער. פיין. איז מהתם להכא מאי. פון ארץ ישראל קיין בבל מאי. תא שמע דרבה בר חנה, רבה בר חנה, איינמאל חנה, יא, נארמאל איינמאל בר. נארמאל רעדט מען פון רבה בר בר חנה, ס'איז א דור שפעטער. רבה בר חנה איז געווען רבה בר חנה, רבה די זון פון חנה, נארמאל רבה איז די אייניקל פון חנה. so דאס איז יענץ איז רבה junior. אבער דאס איז רבה בר חנה, איז דן דינא וטעה. so ער האט געפאסט, ער האט געמאכט א mistake. אזל לקמיה דרבי חייא, געקומען צו רבי חייא. אמר ליה, האט ער געזאגט אזוי, אי קיבלו עילואי, אויב מען האט מקבל געווען לא תשלם ואי לא זיל שלים. והא רבה בר חנה רשותא הוה נקיט. ער האט געהאט רשות פון רבינו הקדוש פון ארץ ישראל, זיי האבן געזען אין א second, איז זעסטו ער האט געהאט רשות פון רבינו הקדוש פון ארץ ישראל פון די נשיא, און מיט דעם אלעם האט דאס נישט געהאלפן אין בבל, אז מהתם להכא האט עס נישט געהאלפן, זעסטו אז נאר מהכא להתם העלפט אבער מהתם להכא העלפט נישט אויב מען מאכט א mistake. יעצט וואס איז די מעשה? איז דער שמע מינה מהתם להכא לא מהני שמע מינה. פרעגט די גמרא, איין מינוט לאמיר שוין, מען גייט צוריק קומען באלד צו זיין סמיכה מעשה אבער אינדערווייל, והא רבה בר רב הונא כי הוה מינצר בהדי בי ריש גלותא, רבה בר רב הונא געהאט א פאליטיק מיט די ריש גלותא, אמר, לאו מיניה נקינן רשותא, נקינן רשותא מאבא מרי, ואבא מרי מרב, ורב מרבי חייא ורבי חייא מרבי. יעצט מיט זאלצן איז נישט אזוי פשוט די רב מרבי חייא. וואס איז פשט טאקע אין דעם? וואס איז פשט אין די רב מרבי חייא? okay, א מינוט נאר. על כל פנים איז וואס ער זאגט איז אז די ריש גלותא מאכט מיך א פראבלעם אז איך האב גע'פסק'נט זאגט ער איך דארף ענק נישט האבן איך האב סמיכה נישט עכטע סמיכה ווייל מ'רעדט דא אין בבל אבער איך האב רשות צו פסק'נען פון מיין טאטע רב הונא רב הונא איז דאך א גרויסער חשוב'ער תלמיד פון רב רב איז א תלמיד פון רבי חייא עכט אויך פון רבי און רבי בקיצור איך האב רשות פון ארץ ישראל איך האב נישט רשות פון דיך און אויב אזוי יו קענט דו עניטינג טו מי זאגט די גמרא איז ווי נעמט ער זיין רשות? ער נעמט זיין רשות פון ארץ ישראל! יא דאס זאגט ער, פיר דורות ארויס, איך נעם רשות פון ארץ ישראל ממילא דארף איך נישט האבן די ריש גלותא, אבער אונז האבן דאך יעצט געזאגט אז די רשות אין ארץ ישראל האט נישט קיין שום תוקף פון בבל, איז אויב אזוי וואס זאגט ער? זאגט די גמרא אין הכי נמי, ער רעדט סתם אין די וועלט אריין, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא במילתא דעלמא הוא דאוקים להו, ער האט סתם געזוכט צו fight ן מיט זיי אבער בעצם איז ער נישט געווען גערעכט, און זיין סמכות מצד ארץ ישראל וואלט נישט קיין סאך געהאלפן. זאג מיר וכי מהכא דלא מהני, אויב ס'האט נישט געהאלפן איז רבה בר רב הונא רשותא דנקט למה לי, איז אויב אזוי פארוואס האט רבה בר חנא, I'm sorry, פארוואס האט ער געבעטן רשות פאר ער איז ארויס פון ארץ ישראל צו קענען פסק'נען? לכאורה האט מען דאך יעצט געזאגט אז די רשות אין ארץ ישראל העלפט נישט אין ארויס פון ארץ ישראל, איז אויב אזוי וואס ביסטו בעסער רשות? די גמרא לעיירות העומדין על הגבולים, פאר די שטעט אינדרויסן פון ארץ ישראל וואס זיי זענען נאך אונטער די jurisdiction פון ארץ ישראל, איז פאר דעם האט ער געדארפט האבן רשות. זאג מיר מאי רשותא, וואס איז געווען די מעשה דארט מיט רבה בר חנא'ס רשות? כי הוה נחית רבה בר חנא לבבל ווען ער איז געגאנגען קיין בבל רבה בר חנא, אמר ליה רב, אמר ליה רבי חייא לרבי, האט רבי חייא געזאגט פאר רבי, בן אחי יורד לבבל, מיין nephew, מיין ברודער'ס זוהן, גייט קיין בבל, יורה, ער האט רעכט צו פסק'נען דארט? זאגט ער יורה, ער קען פסק'נען, meaning וואס מיינט ער פסק'נען? פסק'נען טרייפות, פסק'נען יורה דעה, אלע זאכן וואס מען דארף האבן הער דאס. יעצט פארוואס דארף מען רשות צו פסק'נען? צו דו קענסט פסק'נען, צו דו קענסט נישט פסק'נען נישט. די גמרא גייט באלד רעדן וועגן דעם. ידין, ער קען דן זיין דיני ממונות, און אויב ער מאכט א mistake וועט ער זיין פטור. יא, ידין, פסק'נען. יתיר בכורות, ער קען זאגן אויף א בכור אז עס האט א מום און מען קען עס עסן, ווייל א בכור בזמן שבית ראשון קיים דארף מען ברענגען א קרבן, בכור והמעשר הפסח קדשים קלים. יעצט בזמן הזה וואס נישט דא קיין בית המקדש איז טאר מען עס נישט עסן ביז ס'האט א מום, איז אויב ווער קען קובע זיין איז דא א אפענע מום אז פעלט א פיס, יא פעלט א קאפ איז א מום, אבער אויך א טרייפע, אבער איז דא מומים וואס האט וואס מען קען וואס האט מתיר זיין, נאכדעם איז דא מומים וואס זענען borderline, איז פארדעם דארף מען האבן א גרויסע חכם, איז מיין nephew רבה בר חנא ער קען יתיר בכורות יתיר no problem. פיין, כי הוה נחית רב לבבל, און ווען רב איז געגאנגען קיין בבל, אמר ליה רבי חייא לרבי, בן אחותי, מיין שוועסטער'ס זון יורד לבבל, יורה, יורה, ידין, ידין, יתיר בכורות, ניין, אל יתיר. באלד וועט מען זען פארוואס רבי האט נישט געוואלט אז רב זאל פסק'נען אין בכורות. זאג מיר, מאי שנא למר דקרי בן אחי, און מאי שנא למר דקרי בן אחותי? פארוואס רופט רבי חייא פאר רבה בר חנא רופט ער זיין nephew זיין ברודער'ס זון, און פאר רב רופט ער זיין שוועסטער'ס זון, פארוואס? נו פארוואס? אה, איז זאגט די גמרא, וכי תימא הכי הוה מעשה, הייסט מיר זאגן ווייל ער איז געווען זיין ברודער'ס זון ער איז געווען זיין שוועסטער'ס זון, ניין, והאמר מר, איבו וחנא ושילא ומרתא ורבי חייא כולהו בני אבא בר אחא בר כרסא למכפרי אבא, די אלע אידן including און most importantly רבי חייא, חנא און איבו, חנא איז רבה'ס טאטע און איבו איז רב'ס טאטע, איז די אלע מענטשן זענען די זוהן פון, חוץ פון מרתא, מרתא מסתם א מיידל, Martha, איז איז זיי זענען אלע די קינדער פון אבא בר כרסא, אבא בר אחא, איז אויב אזוי איז פארוואס איז ער בן אחי בן אחותי? יעצט נאמנים מועד קטן פארציילט א מעשה אז אז רב ווען רב האט זיך געטראפן מיט רבי חייא. אה, ווי קענסטו די מעשה? אה, טאמער זעהסט די צאנזער חסידים קענען גמרות. וואס? ווי? ס'איז נישט נאר מועד קטן? קידושין איז עס נישט. ס'איז נישט נאר מועד קטן? איך געדענק ס'איז מועד קטן. ווי איז עס? בבא מציעא אפשר? אנהייב בבא מציעא? איך געדענק נישט ווי נאך די גמרא איז. פסחים? אה, פסחים. רשי ברענגט צום פסחים. אה, זייער גוט, ס'איז אנהייב פסחים. איז איז די גמרא פארציילט דארט אז ער קומט ארויף דארט און ער פרעגט אים, און און רבי חייא פרעגט פאר רב, דיין דיין טאטע לעבט? זאגט ער, מיין מאמע לעבט. און דיין מאמע לעבט? זאגט ער, מיין טאטע לעבט. בקיצור, זענען ביידע געשטארבן, געדארפט זיצן שבעה אויף ביידע, ווייל רבי חייא איז געווען א פעטער פון רב פון די טאטע זייט און פון די מאמע זייט, basically רב'ס טאטע און מאמע זענען געווען ברידערס און שוועסטערס. אה, ווי קען זיין? זייער פשוט, ווייל אה, ס'איז דאך געווען, ס'איז געווען יענע מעשה, יא, די עולם איז געווען זייער excited, ס'איז געווען אזא שידוך לעצטנס, וואס איז געווען איז, אז ס'איז געווען זיין זיין טאטע און מאמע זענען געווען ברידערס און שוועסטערס, זיין טאטע מאמע, זיין טאטע און מאמע איז זענען געווען, ער געווען א, ער געווען א פרוי זון, ער געווען דער מאן זון, און נאכדעם האבן זיי ביידע חתונה געהאט און זיי און זיי האבן געהאט נאך קינדער. איז אזוי האסטו א nephew פון. יא. so וואס? יא יא, so זי איז געווען אזא מאן. so basically איז ער איז געווען א איז רב איז געווען א שוועסטער, meaning אזוי, so לאמיר לאמיר זעהן די מעשה. ס'איז געווען, ס'איז געווען אזוי, רב, רב'ס טאטע און מאמע, I'm sorry, רב'ס טאטע און מאמע זענען ביידע געווען ברידערס און שוועסטערס מיט רב חייא. רב חייא basically איז געווען פון די דריטע, פון די פון די צווייטע marriage. יא, רב חייא איז געווען די ברודער פון די צווייטע marriage, און זיי זענען ביידע געווען פון די previous marriages, און אויב אזוי איז איז ער געדארפט זיצן שבעה אויף ביידע פון זיי. וואס? רבי חייא געדארפט זיין פון די צווייטע marriage. ער געווען פון די צווייטע, קיינער נישט דארט חתונה געהאט דריי מאל. ער געהאט א זון, און ער געהאט א. יא. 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 פיין. איז זאגט די גמרא, אה, איז דאס דאס ענטפערט די גמרא, זאגט די גמרא אזוי, די גמרא רבה בר חנה בר אחיה דלאו ב זאגט די גמרא רבה בר רבה רב בר אחיה דהוה בר אחתיה, רבה בר חנה בר אחיה דלאו בר אחתיה, זאגט ער, די סיבה וואס ער רופט אים בן אחותי און בן בן אחי, איז ווייל רב איז געווען אויכעט פון אחותי, און רבה בר חנה איז נאר געווען בן אחי. ואיבעית אימא. פארוואס רופט ער רב בן אחותי? על שם חכמתו דכתיב אמור לחכמה אחותי את, חכמה הייסט אחותי, און ממילא רב איז געווען אזוי אזוי חשוב, רב איז געווען אזא חכם, האט מען גערופן בן אחותי. זאגט די גמרא, יתיר בכורות אל יתיר, מאי טעמא? פארוואס האט פארוואס האט ער נישט געלאזט די רב פסק'נען בכורות? אילימא משום דלא חכים, אז רב איז נישט געווען גענוג א גרויס תלמיד חכם, הא קאמרינן דחכים טובא, מען זאגט דאך בן אחותי, ווייל ער איז געווען אמור לחכמה אחותי את, יא ער איז דאך אסאך א גרעסערע תלמיד חכם. איי איז נאך זאגן משום דלא בקי במומין, רב קען נישט קיין מומין, קען דאך ווידער נישט זיין, והאמר רב, שמונה עשר חדשים גדלתי אצל רועה בהמה, רב איז געווען אכצן חדשים ביי א רועה בהמה, לידע איזה מום קבוע ואיזה מום עובר, ער האט געוואלט וויסן מומים. איז אויב אזוי, רב איז א גרעסערע תלמיד חכם ווי רבה בר חנה, רב איז מער בקי אין מומים ווי רבה בר חנה, איז אויב אזוי פארוואס געבט דער רבי נישט קיין רשות פאר רב צו פסק'נען? זאגט די גמרא צוויי beautiful תירוצים, אלא לחלוק כבוד לרבה בר חנה, רב און רבה בר חנה גייען ביידע קיין בבל, רב, רב גייט זיכער זיין די, רב איז king, יא, רב גייט זיין רב, און ממילא רב וועט באקומען זיין כבוד, רבי האט, רבי האט געוואלט אז רבה בר חנה זאל אויך, ער זאל זיין useful פאר עפעס, לעבן רב איז דאך יעדער איינער useless בעצם, יא, רב איז דאך רב, איז אויב אזוי רב, רבי האט געוואלט, רבי האט, רב, רבה בר חנה סוף כל סוף איז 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 סוג א', יא, און נישט סוג ב'. נאר לעבן רב איז יעדער סוג ב'. איז אויב אזוי, רבי האט געוואלט אז רבה בר חנה זאל שיינען אין עפעס א זאך, האט ער אים געגעבן א געוויסע אויטאריטעט אז וואס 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 רב האט נישט. דאס איז די ערשטע תירוץ. זאגט די גמרא, לחלוק כבוד לרבה בר חנה, ואיבעית אימא משום הא גופא דרבה בקי במומין טפי ושרי מומין דלא ידעי אינשי, ואמרי כי האי גוונא שרי רב אתי למישרי מום עובר. די גמרא פארקערט, ווייל רב איז אזוי גרויס, רב איז אזוי גוט, רב קען בהמה, בהמות, ער איז געווען אכצן חדשים ער קען יעדע מום, און נישט דא ווי רב, נישט אין מילי דעלמא נישט אין מילי דשמיא, ממילא האט מען מורא אז רב האט פלייצעס, און ער גייט פסק'נען געוויסע מומים וואס אנדערע רבנים וואלטן נישט מתיר געווען. יעצט נישט ווייל נישט ווייל רב איז wrong, פארקערט, נאר וואס? נאר די עולם וועט מיינען אז רב איז מיקל, רב איז ממילא אויך רב האט דאך מיך א ענדליכע מין מתיר געווען, גייט די עולם מתיר זיין צופיל ווייל רב וועט אזויפיל מיקל זיין, און ממילא איז נישט געוואלט רב זאל האבן קיין רשות צו פסק'נען ווייל דעמאלטס גייט רב מיקל זיין און די עולם וועט נישט וויסן ווי ווייט, און ס'וועט ארויסקומען א פראבלעם. זאגט די גמרא. פיין. יורה, יורה. זאגט די גמרא, אי גמר רשות למה לי. כ'פארשטיי נישט. ער קען, ער קען הלכות נדה, ער קען הלכות בשר בחלב, תערובות, ער קען די זאכן, טריפות. און וואס דארף, וואס דארף ער רשות? דו קענסט די הלכה פסק'ן. נישט קענען קיין פסק, דיני ממונות דארף א פסק. אבער. יא. אה ניין, זיי פטר'ן גראדע, א גוטע הערה. אפשר האט ער געוואלט רשות זיך צו פטר'ן. די גמרא ענטפערט נישט די תירוץ, מאיזה סיבה שהיא. תוס' פרעגט די קשיא. על כל פנים, דיני ממון איז בעצם דארפסטו האבן רשות, meaning דארפסט בעצם האבן רעכט, דאס אז דו ביסט א תלמיד חכם מאכט דיך נישט קיין judge, א judge דארפסטו זיין ordained מצד א געוויסע power, אדער א political power, אדער א סמיכה power, whatever עס איז, די איסור והיתר האט נישט מיט דעם, איסור והיתר קענסט די הלכה קענסט די הלכה קענסט נישט די הלכה נישט. ווער איז די גרעסטע רב היינט אין איסר והיתר? יעדע פרוי און יעדע קאך איז די גרעסטע רב אין איסור והיתר. פארוואס? ווייל זי מאכט אפ וואס צו פרעגן און וואס נישט צו פרעגן. יא. די שאלה הייבט זיך אן דארט. ווייל ווייל צו די צוויבל איז א שאלה, ווער איז די רב? די רב איז די וספרו לה לעצמך איז נידער. ווער איז די רב? די רב איז די פרוי וואס מאכט אפ צו פרעגן צו מ'זאל פרעגן. און וועגן דעם דארף פרוי קענען הלכות ווייל זיי דארפן וויסן וואס צו פסק'נען. ווייל ultimately זיי זענען די גרעסטע רבנים אין כלל ישראל. און איסור והיתר. איסור והיתר דארף נישט האבן קיין סמיכה, איז נישט קיין גרויסע מצב. איסור והיתר דארף מען plain וויסן וואס יא וואס נישט. איז פרעגט די גמרא, וואס מאכט מען דא א מצב? יורה יורה דארף פסק'נען, זאל ער פסק'נען, ער קען די הלכה זאל ער פסק'נען. זאגט די גמרא, אי גמר רשותא, אי גמר רשותא למה לי למשקל. זאגט די גמרא בשם מעשה שהיה, איז געווען א מעשה, דתניא, פעם אחת הלך רבי למקום אחד, רבי איז געגאנגען צו א פלאץ וראה בני אדם שמגבלין עצותיהם בטומאה, אז מענטשן מאכן זייער וואסער, מענטשן מאכן טייג וואס זענען געווען טמא. אמר להם, פני מה אתם מגבלים עצותיכם בטומאה? פארוואס מאכן ענק בטומאה? ענק זענען נישט קיין מרצים. נארמאל חברים עסן בטהרה, זיי עסן נישט בטומאה. איז אויב אזוי פארוואס עסן ענק, פארוואס מאכן ענק ענקער טייג ווען ענק זענען טמא? אמרו לו, וואס הייסט וואס? דאס איז נישט מקבל טומאה די ברויט, פארוואס? כדי עפעס זאל מקבל זיין טומאה דארף עס זיין נאס, כדי זיין נאס דארף עס זיין נאס פון איינע פון די שבעה משקין, איינע פון די שבעה משקין איז וואסער, אבער נישט יעדע וואסער איז מכשיר, פארוואס? וועגן ס'איז געווען א, ניין ניין ניין, דא רעדט מען פון וואסער וואס מ'גיסט אריין אין א טייג, ס'קומט נישט אריין ניחא ליה דא, איז זאגט ער דא איז געווען א מעשה תלמיד אחד בא לכאן והורה לנו און ער האט געזאגט מי ביצים אינו מכשיר, אז וואסער, mud וואסער אזעלכע, איז נישט מכשיר לקבל טומאה. marsh, וואסער פון פון ביצים איז נישט מכשיר, דאס איז דאס איז נישט אמת. והוא מי ביצים דריש להו. ער האט געזאגט מי ביצים, אז אז די white פון eggs, דאס דאס איז נישט וואסער, און ממילא דאס איז נישט דאס איז נישט מכשיר לקבל טומאה. מי ביצים איז נישט מכשיר לקבל, מי ביצים, וואס האבן צוויי די צוויי זאכן איינס מיטן שייכות. ואינהו סבור מי ביצים קאמר. ותו נמי, און דאס האבן געקענט אביסל לערנען האט זיך געמאכט נאך א גרעסער mistake, ווייל ס'שטייט אין די משנה אז מי כרמין און מי פי פסולין מפני שהן מי ביצים. אז ס'דא געוויסע rivers, marshes, וואס זיי זענען אסור צו נוצן פאר פרה אדומה, פרה אדומה דארף זיין מים חיים, ס'דארף זיין קוואל וואסער, און די נהרות וואס איז מי ביצים איז טאר מען נישט ברענגען פאר פרה אדומה, האבן זיי געמאכט אזא חשבון, דאס איז דאך פסול פאר פרה אדומה, פארוואס? מסתם ווייל ס'האט נישט קיין דין מים, אויב ס'האט נישט קיין דין מים איז עס נישט קיין מכשיר לקבל טומאה, און דער תלמיד האט דאך אונז אויך געזאגט אז מי ביצים איז נישט מכשיר לקבל טומאה, בקיצור די גאנצע שטיקל תורה איז א גרייז פון אנהייב ביז סוף, יענץ איז נישט מכשיר לקבל טומאה ווייל ס'איז נישט קיין מים חיים, דאס איז נישט מכשיר לקבל טומאה ווייל ס'איז מי ביצים נישט קיין מי ביצים no שייכות, און למעשה על כל פנים וואס איז אויסגעקומען אבער איז אז צו קענען פסק'נען דארף מען נישט נאר זיין א תלמיד חכם, דארף מען א fifth חלק שולחן ערוך, מ'דארף וויסן צו וועם מ'רעדט, ווי אזוי מ'רעדט, און ממילא די די דארפסט זיכער מאכן דו זאגסט פאר מענטשן מי ביצים, מי ביצים איז נישט מי ביצים, ס'איז נישט, ס'דארף מי ביצים, ס'דארף זיין קלאר מיט וואס מ'רעדט, און ממילא האט מען איינגעפירט אז מ'זאל נעמען רשות צו פסק'נען. איז והנה סברה מדלגבי חטאת פסולה הכשירה נמי לא מכשיר לי ולא הותם לי חטאת מיני מים חיים הכא הכשירה כל די מכשיר איז וואסער איז וואסער איז תנא באשה שעה גזרי תלמיד היורא אלא אם כן נוטל רשות רבו א תלמיד וואס אפילו ער קען די הלכות ער דארף בעטן רשות, פון דארט קומט אונזער יורה יורה, אז מען דארף בעטן רשות צו די קענסט, אפילו דו קענסט די הלכות, דארפסט בעטן רשות פון דיין רבי פאר דו קענסט פסק'ענען. תנחום בריה דרב אמי, איקלע איסור והיתר. ממון איז א צווייטע גאנצע רשות, no שייכות. איז תנחום בריה דרב אמי איקלע לחתר, ער איז געקומען צו א געוויסע פלאץ. דרש להו מותר ללתות חיטין בפסח, מען מעג וואשן חיטים אויף פסח. אמרו לו, לאו ר' מנא דמן צור איכא הכא, ס'איז דאך דא ר' מנא דמן צור, ר' מנא פון צור, און ער איז נישט ווייט פון דא, ותניא, תלמיד היורה הלכה במקום רבו, אלא אם כן עורך ממנו שלש פרסאות כנגד מחנה ישראל. אז א תלמיד מעג נישט פסק'נען within דריי פרסאות פון זיין רבי, זוי ווי אין מחנה ישראל וואס די אידן זענען געדארפט גיין פרעגן משה רבינו א שאלה, איז על כל פנים דו ביסט within די jurisdiction פון רבי אמי, דו האסט קיין רעכט צו פסק'נען דא. איז אמר ליה, אבער איך האב נישט געוואוסט, איך האב נישט געוואוסט ער וואוינט דא, איך האב נישט געוואוסט, I'm sorry, איך צי צוריק. רבי חייא חזייה לההוא גברא דהוה קאי בבית הקברות, ער האט געזען איינער אין א בית הקברות און אמר ליה, לאו איניש פלוני כהן אתה, דו ביסט נישט די זון פון פלוני אלמוני וואס יענער איז א כהן, וואס זוכסטו אין א בית הקברות? אמר ליה, יא, אבער אבוה דההוא גברא גבה עינים הוה, מיין טאטע האט גרויסע אויגן, און נתן עיניה בגרושה וחיללו, און ער האט חתונה מיט א גרושה, ממילא איך בין א חלל, א חלל מעג איז נישט קיין כהן לגבי גארנישט און ממילא איך מעג זיך, יעצט וואס איז דאס נוגע להלכה, וואס האט דאס מיט אונזער שמועס? פשט איז ווייל ער איז געווען אין א אנדערע jurisdiction, און אפילו אויך לפרושי מאיסורא האט ער געהאלטן אז ער מעג פסק'נען אזא זאך. זאג מיר אזוי, פשיטא לפלגא הא קמא דמהני, אז א רבי גיבט רשות פאר זיין תלמיד צו פסק'נען אויף געוויסע זאכן יא געוויסע זאכן נישט, זאג מיר פשיטא אז ס'העלפט אזוי ווי רב האט באקומען רשות יודן יורה יורה יודן יודן אבער נישט ליתר בכורות. על תנאי מאי, קען א רבי געבן רשות, קען ער limit ן די רשות וואס ער געבט אין א time frame. געוויסע זאכן יא געוויסע זאכן נישט ווייסט מען אז מען מעג. וואס איז מיט אויף א געוויסע צייט מעגסטו יא א געוויסע צייט נישט א געוויסע פלאץ יא א געוויסע פלאץ נישט. תא שמע דאמר ליה רבי יוחנן לרב שמעון הרי אתה ברשותנו עד שתבוא אצלנו. דו האסט רשות ביז ווילאנג דו קומסט צוריק אהער ווילאנג דו ביסט אין מיין גלילות, דו טרעטסט ארויס פון דארט האסט נישט קיין רעכט צו פסק'ענען. זעסט אז א רבי האט די רעכט צו limit ן נישט נאר וואס נאר אויך ווי און ווען, דאס איז אלץ ברשות א רבי צו limit ן ווען ער גיבט רשות פאר זיין תלמיד צו פסק'ענען.